Badangan apa? Ntar dulu, nungguin dulu dulu. Ada. Iya, ntar dulu. Beli apa kan, Bang? Nah, kalau dia udah balik. Ilah, lu pada ngapain? Belum deh keluar. Gua mau heran pada ngikut-ngikut semua ini anak lu dibawa semua. Sama buat pengen main. Kan kita kan tahun deh. Kan enak di puncak. Tim berapa lu pada sampai ini makanan pada tim berapa? Malam. Malam ada ngajakin kemari, Bang. Gue lah pada ganggu gua balik kesini jarang bener. Ya, masih Bang bocah jarang-jarang kemari pengen. Kan enak di sini mah, dingin. Encing lu tahu yang baru ya? Enggak. Lu kasih tahu. Oh, orang tenang. Udahan air nih lagi malam gitu tidur di situ. Tapi kalau nggak ada sogokannya kita kasih tahu ya. Ya udah ntar Dek. Ajak. Renang ya. Mau renang. Bagi madang, Bang. Bagaimana ke, Bang? Ya udah ntar makan, habis makan kita renang ya. Renang dulu apa makan dulu? Ya udah kita renang dah. Yuk Ndek Ndek ke dalam dulu. Ayo masuk dulu. Sini. Jangan pada situ malu. Ada. Kan lapar Ayo. deh. Hah? Lapar. Lah ini ntar bini gua masak di sini. Ayo cepat masuk. Ayo. Udah. Badangan kapan? Tahunan deh lo yang tanya, Le. Berarti di ini. Bang, gua depan dulu ya. Nah, lu ngapa kagak masuk? Bentar, Pak. Mau nggak? Pengen ke depan jadi sayuran. Iya dah. Sayur asam. Ya. Main yuk. Yuk, lagi nih. Naik rokodan. Iya. Ebet, ebet. Enakan ini tuh. Wah. Awas kaki lo kena. Bang, nanti apa? Besi Abang main main itu. Abang main kesodan. Udah main ini soda situ. Pengen baik lu apa? Ah. Iya. Tuh kan? Elunya ke batu. Itu anu Anu emang Anu, lu mah anu apa? awal gede Tukang orang jalan bang. tuh. Anu Nah, dulu jam madang dulu abang mah. Lah emang apa sih? Gua udah lapar. Lapar bocah saya bagaimana kalau belum ada. Suruh duer. Abang kan punya rumah doy. Dia, elah baru gua tak madang bocor Bang orang dia. Indonesia jarang banget. Wah, gituin apa, Bang? Elunya berat. Emang elunya elunya berat. Itu berat. kagak bisa. Anu, Kagak Bisa. Ayo lo. Bang, gitu Emang Bang. berat. Kagak bisa balik lagi. Elunya berat. Emang berat urusan yang Abang lu, lain. abang lu suruh abang lu. Tuh, coba Abang sono deh, Bang. Sini tukar tempat Hah? coba dah. Kali sini mah turun. Muter. Iya. Ayo. Kali besi beratan di sini. Tuh, yang tahu dah. tuh emang beratan lu. Emang kagak bisa lu berat. Pakai sendal kali ya? Sendal lepas dulu ya? Iya. Lepas sendal dulu, lepas sendal dulu. Ah, Iya, Bang, pegang dulu, Bang nih. Emang sendal lu berat ya. Dipegang dulu, ya entar mencoba nih. Oh, itu abangnya di Tuh ya, Pegangin emang berat lu mah. Emang elunya yang berat. Iya, bocor. Iya. Asal ngikut-ngikut nyeksa gua. Wah. Apa, Bang? Anaknya Bubun mau kemana sih? Masak batu bocor. Apa Cariin rumah Abang, sabar. Bocah pada mana? Heh? Hah? Bocah pada mana? Apaan? Bocah, anak kubun. Cariin nih gini ya. Kenapa emang? Madang. Madang. Capek berat nyariin. Lu cari sana, siapa bocah apa? Oh, oh. Dan. Biasa banget. Emang berat lu kagak bisa. Oh, nonya abang enteng. Wangkong banget lu tinggal ya, ngaduk-ngaduk bae orang lain. Bang E. Udah naik situ, udah. Tuh, kalau main ini tinggal. Bang. Deh. Ditinggal. Tuh bisa tuh. Tuh. Deh abang mah. Madang ini. Madang ah. Wah, ini jengkol nih. Sudah atuh ada. Macam-macam sini. Dia mana? Pergi nyari bocah, pergi. Ini bocah. Ini siapa ini? Masih dia, belum diapa-apain, makan bae udah. Dia emang punya rumah, kapan lu boleh? Iya, bagian amat. Hei, jengkol, jengkol. Boleh gini ya, enak banget. Oh, iya ini. Dia nyari bocah gua, bagus ya. Wah, asik, madang, madang. Ada tuh. Dia lu mana? Madang, Tahu. Makanya lu tadi nyusulin. Udah kagak ketemu kita. Ya udah, ada. No, piring. Ambil piring di dapur. Oh, Nah. lumayan. Piring atuh bang, atuh bang. Dia orang-orang dong, dia aja lu. Bang atuh, piring.